Прадпрыемства з больш чым 50-гадовай гісторыяй калісьці было ў авангардзе вытворчасці, але з цягам часу згубіла свае пазіцыі. З 2018 года аб'ёмы вытворчасці знізіліся больш чым у тры разы. Удвая скарацілася і колькасць працаўнікоў. Зараз іх 588, а сярэдняя заработная плата не перавышае 500 рублёў. Валянціна Дмітрук працуе на прадпрыемстве звыш 3 дзесяцігоддзяў. Раньше было лучше. Зарплаты были неплохие у нас. Стабильные были зарплаты, работа была стабильная. Сейчас уже не так, стабильности такой нету. Аб складанай эканамічнай сітуацыі на заводзе ішла размова на рабочай сустрэчы ў прэзідэнта краіны са старшынёй Федэрацыі прафсаюзаў Беларусі Міхаілам Ордай. Кіраўнік дзяржавы даручыў падрабязна вывучыць сітуацыю на месцы і знайсці антыкрызныя рашэнні. Разам з Міхаілам Ордай прадпрыемства наведаў міністр прамысловасці Павел Уцюпін і старшыня Брэсцкага аблвыканкама Анатоль Ліс. Коллектив нашего участка. Хотим бы обратиться к вам за помощью. Ну, ко всему руководству, как и нашего Брестского, и так и Минского, чтобы помогли нам поднять наше производство, так как на нашем производстве очень малые зарплаты, от 300 до 400 рублей. Ну, что важно, для того, чтобы зарплата росла. Мы понимаем, что ее платить как бы не заработанную не может предприятие. Понятно, Да? мы понимаем Надо это. Модернизация и надо квалификация. И чтобы эта квалификация постоянно повышалась у людей. Тогда производительность будет расти, тогда и зарплата будет расти. Антыкрызныя меры спрабуюць шукаць. Так, у 2018 годзе завод трапіў пад прамое кіраўніцтва холдынгу «Гарызонт». На мадэрнізацыю прадпрыемства толькі ў мінулым годзе было выдаткавана больш 4 мільёнаў рублёў. Яшчэ 12 субсідаваў холдынг «Гарызонт». Гэта дазволіла павысіць аб'ём вытворчасці на 26%. Сродкі пайшлі на серыйны выпуск новай прадукцыі, мадэрнізацыю памяшканняў, а таксама дазволілі знізіць пазыкавую нагрузку і сабекошт камплектуючых. Задача стаіць змяніць структуру вытворчасці, перайсці ад лямп агульнага прызначэння на светадыёдныя. Сёння складанае пытанне банкаўскіх пазык, але тут прадпрыемству атрымалася дамовіцца аб рэструктурызацыі. На 2020 год мы планируем увеличить еще с 12 миллионов с лишним объема производства за прошлый год до 19 минимум. В будущем есть необходимость установки еще дополнительных линий, поэтому сейчас ДОЛС вместе с «Горизонтом» отрабатывает экономическую модель, чтобы ставить новые линии взамен тех старых оборудований, которые вот мы сегодня видели, которые производят лампы общего назначения. Дальнейшие те планы, они должны дать больший эффект уже в 2020 году. За сітуацыяй на заводзе пільна сочыць і Федэрацыя прафсаюзаў. Сегодня социальные стандарты и минимальные стандарты, они в условиях труда необходимо, чтобы были выполнены, поскольку это сегодня неотъемлемая часть нашего и законодательства, и человек, который работает, он должен быть обеспечен спецодеждой, он должен быть обеспечен горячим питанием. И у человека, который работает во вредных условиях, также должна быть и компенсация, потому что сегодня экономить на людях нельзя, и если сегодня не будет людей, которые производят эту продукцию и создают эту продукцию, то, собственно, тогда точно и не будет работать завод. Прапрацоўваюцца шляхі выхаду з крызіснай сітуацыі і для суседняга прадпрыемства Брэсцкага электрамеханічнага завода. Тоже есть закредитованность, тоже есть проблемы с оборотными средствами, поэтому примерно идем таким же путем. Учитывая сельскохозяйственный уклон этого предприятия, мы сегодня работаем над тем, чтобы предложить в рамках законодательства включить Брестский электромеханический завод в состав холдинга «Бобруйская громада». Зараз на Брэсцкі электралямпавы завод шукаюцца новыя кадры. Ёсць патрэба ў 100 супрацоўніках. Тут падлічылі, што пры выкананні ўсіх пастаўленых перад прадпрыемстваў паказчыкаў на наступны год павысіцца і ўзровень заработнай платы. Яўгенія Мароз, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».